Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj keeb kwm los yog ib zaj xwm txheej, tsis yog dab neeg lawm na, yog ib zaj xwm txheej uas nws yeej tshwm sim nyob rau xyoo 1997 nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Zaj xwm txheej no nws yuav hais txog rau ntawm Maiv Lug lub neej. Sawv daws soj qab taug lw mloog zaj xwm txheej no lub paus mus kom nto lub ntsis txog ntawm Maiv Lug lub neej uas txiv deev ntxhais no. Nyob rau xyoo 1997 ntawd, ces txawm muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Lug. Maiv Lug no nws tau mus yuav ib tug txiv Hmoob Xyooj. Thaum nws mus yuav tus txiv Hmoob Xyooj no, thaum nkawd sib qawm tau peb lub xyoos ntawd, ces Maiv Lug nkawd kuj nyuam qhuav muaj ib tug me ntxhais nyuam qhuav txawj mus kev nruj nrheev xwb. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm sawv daws tab tom luaj teb ntov zoov. Ces Maiv Lug nkawd ib niam txiv txawm mus luaj ib qho nyuag teb nyob tsis deb rau ntawm lawv lub ntug zos. Ces nkawd mus luaj luaj teb, ces tseem muaj ib co nyuag ntoo loj nyob rau hauv thaj teb uas nkawd luaj ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ces Maiv Lug tus txiv tseem nqa ib rab taus thiab tseem hais Maiv Lug hais tias, Koj niam, hnub no koj zov kuv tus me ntxhais es neb nyob twj ywm hauv tsev no, wb twb mus luaj cov teb tau peb hnub no lawm, ces cia wb yuav li ntawd lawm xwb es tshuav cov ntoo. Ces cov ntoo loj loj li, es koj zov kuv tus me ntxhais nyob twj ywm hauv tsev no, hnub no kuv nqa taus kuv yuav mus ntov ntoo. Ces Maiv Lug txawm teb tus txiv hais tias, Ua li mas koj txiv, hnub no es tshuav cov ntoo loj loj lawm xwb ces kuv nrog me ntxhais wb nyob hauv tsev no, es wb los yuav ntxhua peb tej khaub ncaws thiab yuav xyuas tej poj qaib niam npua, es wb tus maum npua los twb ploj lawm, xyov yog nws pais xya me nyuam rau qhov twg lawm thiab. Es yog koj mus ntov ntoo no ces mus tsuag tsuag, koj ib chim tsaus ntuj ces koj ho los. Thiab tsis tag li ntawd, mus ces ua zoo saib na koj txiv. Thaum hais li no tag rau nws tus txiv ces nws tus txiv tseem mus nqa rab taus thiab ntim ib pob mov es ib lub hnab, ces tseem mus rau tom teb lawm. Nyob rau hnub ntawd ces Maiv Lug nkawd ib niam tub ntxhua khaub ncaws tag, ces nkawd kuj mus nrhiav tus maum npua mus xya me nyuam rau pem hauv zos lawm. Ces nkawd mus nrhiav ib hnub tav su kiag, ces nkawd nrhiav tau tus maum npua. Ces Maiv Lug tseem los nram tsev no coj tus me nyuam los rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd zov. Ces Maiv Lug tseem los ev ib lub kawm, ces mus muab cov me nyuam npua pem ze rau hauv lub kawm. Ces thaum Maiv Lug muab cov me nyuam npua ntawd ev los txog tsev, twb muab tus maum npua coj los tso nram tsev no kaw nram nkuaj no tag, tsaus ntuj ntawd nkawd ua hmo tau tib si, rau tau cov mov yeej tsis tau noj li. Tseem tos nws tus txiv los tom teb los tso lawv sawv daws mam noj. Ces ob tos tos ntev, cov neeg twb yuav pw, cas tsis pom nws tus txiv los li. Nyob rau txhua niaj txhua zaus nkawd mus ua teb ua ke los yog hais tias Maiv Lug tus txiv mus, tsaus ntuj zuag xwb nws yeej los txog lawm. Tiam sis nyob rau hmo ntawd ces yeej tsis pom nws los li. Ces hmo ntawd Maiv Lug tos tos tsis pom nws los ces Maiv Lug thiaj li ua ib siab coj tus me nyuam ces nkawd noj mov noj hmo tag, nkawd pw ib hmo los tsis pom los li thiab lauj. Ces twb kaj ntug ces nkawd thiaj li mus hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, cas nag hmo koj meej mus ntov ntoo tom teb no, mus lawm ib hnub tsis pom los li, ib hmo no los yeej tsis pom nws los li thiab. Txhua niaj txhua zaus nws yeej tsis mus ntev npaum no, Es yog tias txiv ntxawm thiab niam ntxawm neb tsis muaj dab tsi ua no ces kuv xav thov neb nrog wb ob niam tub es peb mus tom teb mus nrhiav seb puas pom Koob Meej nyob tom teb los yog tias nws mus rau nws cov phooj ywg qhov twg lawm. Tiam sis mas ib txwm wb ua niam txiv txij nkawm los nyob laus li no, es nws twb tsis mus tsham nws cov phooj ywg qhov twg kiag li. Es yog ib hmos no tsis pom nws los mas ua rau kuv nyuaj siab dhau heev na niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Ces txiv ntxawm txawm teb hais tias, Ob, tiag ntag me nyab, ib hmos no es tsis pom Koob Meej los li ntag. Yog li ntawd ces peb kav tsij npaj peb mus lawm tom teb, es mus nrhiav nws tom teb tsam nws lam ntsib teeb meem dab tsi thiab. Yog nrhiav tom teb tag es tsis pom nws, peb mam li mus nrhiav rau lwm qhov. Ces lawv tseem sawv daws thiaj li npaj ces lawv kuj tuaj mus rau tom teb. Ces lawv tuaj txog tom teb, ces ua cas thaj teb ntawd cov ntoo tseem tshuav txij ntua li ib nrab teb ntawd rov rau pem luag, ho txij ib nrab ntawd nrad kuj ntov vau tag lawm. Ces lawv thiaj li tau hu, mus txog tom teb ces lawv thiaj li tau hu Koob Meej. Hu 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 nrhiav los yeej tsis hnov suab teb qhov twg tuaj li. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li nqis rau nram cov ntoo uas ntov ntov nram ib nrab teb ntawd. Ces tus txiv ntxawm ntawd maj mam mus taug cov luag teb cov luag ntoo uas Koob Meej ntov ntawd rau puag tom twb yuav kawg tom ntug teb. Ces yeej tsis pom li thiab lauj, hu los tsis hnov teb li thiab. Ces rov qab tod los txog rau ntawm ib nrab teb, ces mam li saib rau tom ib sab cav ua cas pom rab taus nyob tom sab cav. Tus txiv ntxawm ntsia zoj tom sab cav tod, nce hlo tom yav cav, xam ncig lees qhov twg los tsis pom. Saib tus ntoo ntawd vau rau sab pem, tus txiv ntxawm mam ua zoo xauj pem tsob ntoo vau pem. Ob, tsob ntoo ntawd vau nce toj ntsim nkag rau tom ntug teb. Ces tsob ntoo twb muab Koob Meej tais, Koob Meej twb tuag rau hauv tsob ntoo, tsob qab ntoo hauv lawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd mam li hu nrov nrov hais tias, Me nyab thiab koj niam, Koob Meej ces tsis zoo lawm os. Koob Meej ntov ntoo nram no, tsob ntoo nram no vau ces twb muab Koob Meej tais, Koob Meej twb tag lub neej txoj sia lawm. Es peb rov qab mus lawm tom zos es peb mus hu kwv tij neej tsa sawv daws, es nqa taus thiab cov hluas sawv daws tuaj es muab tsob ntoo no txiav, es mam li thau Koob Meej thiaj laib os, me nyab thiab koj niam. No lauj, ces thaum Koob Meej poj niam uas yog Maiv Lug nkawd hnov dheev thiab Maiv Lug tus niam ntxawm nkawd hnov dheev li ntawd, ces Maiv Lug nkawd tsa loo suab quaj lauj, quaj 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 ib ce caum yaum tag. Ces nkawd mam li los rau tom zos, lawv mam li los rau tom zos. Lawv mam los hais cov kwv tij neej tsa tag nrho hauv zej hauv zos sawv daws tuaj mus. Thaum lawv tuaj txog rau tom teb ces lawv mam li tuaj muab tsob ntoo ntawd txiav tag nrho ib voj ntoo ntawd, lawv mam muab nyom tau tawm. Ces lawv mam li lauj tau Koob Meej los ces Koob Meej twb tuag lauj, Koob Meej tej tes taw lov tag, taub hau ntsoog tag. Ces lawv mam muab Koob Meej coj los rau nram tsev, coj los ua dab ua qhua tag, muab Koob Meej coj mus pov tseg lawm. Nyob rau xyoo ntawd ib xyoo ntawd, ces Maiv Lug kho siab heev li. Maiv Lug tuaj mus tom teb los quaj, noj mov los quaj, nce mus pw saum lub txaj lub chaw los quaj, ua dab tsi los quaj, saib tus me nyuam los yeej quaj tib si. Kho siab tas zog, sim neej no tsis tau muaj leej twg yuav ua lub neej kho siab npaum li kuv. Sim neej no cas kuv yuav kho siab thiab tu siab ua luaj. Xav hais tias tau tus txiv no es yuav ua lub neej mus kom ntoj ntsis, los cas ib sij huam xwb es lub ntuj tsam sim muab wb qee ib leeg nyob ib sab, es sib ntsia los tsis sib pom, sib hu los tsis sib hnov. mas tu siab dhau lawm. Niaj hnub niaj hnub niaj hnub quaj, tiam sis mas nws ho tsis mus ua lub neej tshiab li. Twb nyob tau peb xyoos tom qab ntxiv, ua lub neej poj ntsuam nyob ib lub nyuag tsev nram qab zog. Os, tsis tham ib tug hluas nraug li thiab lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd, xyoo thib peb ntawd ces nws tus ntxhais twb loj loj lawm na, twb txawj txawj nqa taws nqa dej lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nws txawm kho kho siab tag zaj tag zog, nws xav hais tias, sim me neej no es yog yus tsis mus ua lub neej es ntshe tus laus tuaj los tus laus yuav hais ib zaj, tus hluas tuaj los tus hluas yuav hais ib zaj, es luag yuav hais rawv neej niag poj ntsuam no rau yus. Tus hais zoo los ntshe muaj, tus hais phem los ntshe muaj, tus hais tau tuaj tham yus los ntshe luag yeej muab coj mus tham qhia mab qhia suav, qhia zej qhia zos, tus tsis tau tham los ntshe luag yeej dag tias luag tau tham yus npaum ub npaum no. Es ua lub niag neej poj ntsuam ces ntshe lub niag koob lub niag moo yuav tsis zoo, lub niag meej lub niag koob yuav tsis zoo. Ces xyoo no yog hais tias muaj neeg, muaj ib tug twg tuaj es ntshe yus yuav txiav txim siab, es yuav rhais hlo ib rog mus tom ntej lawm os koob meej, ntshe yuav tsis tos koj ntxiv lawm. Nyob tau peb xyoos no los twb tsis ua ib tug dab ntuj npau suav pom koj li. Ces ntshe xyoo no es kho siab dhau heev lawm, ib xyoos laus lawm zuj zus thiab tu siab heev lawm ces yuav mus ua ib lub neej tshiab. Faj lwm tiam yog hais tias muaj tiag, ces wb mam li rov qab los ua txij ua nkawm dua koob meej. Nyob rau xyoo ntawd ces Maiv Lug kho kho siab, lus phem lus zoo, lus nco, lus sib hlub sib tshua, Maiv Lug taug yav kab yav kev mus ua noj ua haus los Maiv Lug yeej muab tham tag nrho rau tej yav kab yav kev seb koob meej puas nyob rau qhov twg, koob meej puas hnov no na. Ces Maiv Lug tham tham tag, ces nyob rau xyoo ntawd ces tseem muaj ib tug tub hluas hu ua Tsawb. Ces Tsawb tuaj yos hluas nkauj nyob rau lub zos ntawd, ces hluas nkauj yeej muaj coob coob, tiam sis nws Tsawb no mas yog ib tug neeg plho plho mloj thiab ib tug neeg dab dab tas zog. Nws twb tau ua ntsuag, niam thiab txiv twb tuag tag, nrog niam tij tij laug nyob xwb los hais qhov tseeb los yeej hais li tsis tseeb, hais qhov tsis tseeb los yeej hais li qhov tseeb. Ho nrog leej twg tham los nws yeej tham tso ya ib nrab nrog daws xwb. Yog tus tub ntxawg niam thiab txiv tuag tag lawm, ces nws nrog niam tij thiab tij laug nyob xwb. Nyob rau xyoo ntawd ces Tsawb tseem tuaj yos yos hluas nkauj hauv lawv lub zos hauv, ces Tsawb saib tus hluas nkauj twg los zoo li luag nyiam Tsawb tsis tag. Ces Tsawb thiaj ua ib siab mus tham Maiv Lug. Ces Maiv Lug kho kho siab thiab lauj, ces Maiv Lug lam txiav txim siab nrog Tsawb txuas ncauj txuas lus. Ces Maiv Lug thiab Tsawb nkawd kuj tau sib tham sib tham los mus tau li ntawm ib tog lub hlis. Ces nruab hnub los Tsawb yeej tuaj nrog Maiv Lug mus ua liaj ua teb, pab Maiv Lug txiav dej txiav taws, mus teb los nrog Maiv Lug nyob tsheej tag hmo mam li mus tsev lawm. Ces Maiv Lug xav xav, Maiv Lug hais tias sim me neej no ua lub neej poj ntsuam txom nyem tag npaum li no, es yus tsis yuav txiv los ntshe luag yuav saib tsis taus yus, es ntshe yus yuav txiav txim siab hlo. Es niag Tsawb no yog ib niag me nyuam ntsuag, txawm hais tias nws tham lus tso ya los tso tso ya thiab plhom plhom moj los tej zaum nyaj nws tsis tau hlob xwb. Es zoo li nws tuaj nrog yus nyob no zoo nkaus nws twb muaj lub siab pab yus kawg nkaus li thiab. Qhov hnyav yeej tsis pub yus ua kiag li, yeej pab yus tas zaj tas zog, pab wb niam tub no tas zaj tas zog ces ntshe lam txiav txim siab yuav es mam li sib qhuab sib qhia sib coj. Es seb tom ntej no tej zaum nws loj hlob tiav txiv nws yeej yuav txawj, ces nws txawj xav ces nws yeej yuav pauv nws tej kev plhom moj. Ces Maiv Lug xav xav li no tag ces Maiv Lug txawm txiav txim siab hais rau Tsawb hais tias, Tsawb, yog hais tias wb ib niam tub mus nrog koj nyob no, koj puas yuav kam? Koj twb tuaj nrog wb nyob ntev ntev no, kuv ntsia koj twb tsis mus tham hluas nkauj qhov twg thiab. Es yog hais tias koj kam no ces cia wb sib qawm ua lub neej yog. Ces Maiv Lug txawm tsa ncauj hais li no rau Tsawb tag, ces Tsawb kuj tsis hais dab tsi, Tsawb tsuas hais tias, Tau kawg los mas Maiv Lug, tiam sis kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, es lub teb lub chaw los luag yeej tib tias kuv yog tub ntsoj tub ntsuag, es kuv thiaj li tsis tau yuav poj niam thiab kuv thiaj tsis tau tham tau hluas nkauj nyob rau qhov twg, es kuv tuaj txog nej lub zej lub zos no los zoo li tej ntxhais no, luag tus tham zoo los muaj, tus tham phem rau kuv los muaj, es tsuas yog koj tib leeg koj thiaj li ua tau ntxim kuv siab. Txawm koj yog ib tug poj ntsuam xwb los kuv tuaj no ces kuv yeej tuaj siab nthi tuaj nrog koj nyob, yeej tuaj nrog koj tham. Kuv twb yuav tsa ncauj hais koj, tiam sis kuv xav npaum cas los kuv muaj niam tij thiab tij laug xwb es xyov lawv puas tau pub kuv yuav poj niam, es kuv thiaj li tsis hais koj. Tab sis koj hais li koj los kuv yeej txaus siab kawg los mas. Kuv pom xeeb tuaj nrog neb ib niam tub nyob tag npaum no ces yeej tuaj nyob kom tsis txhob muaj neeg tham koj kuv thiaj tau koj ntag. Tsawb txawm hais li no rau Maiv Lug tag, ces Maiv Lug thiab Tsawb nkawd thiaj sib tham tag ces Tsawb thiaj li tau mus taij Tsawb tus niam tij thiab tij laug hais tias, Niam tij thiab tij laug, kuv mus puag tim lawv lub zos tid ces kuv mus tham tau ib tug poj ntsuam, nws tus txiv mus luaj teb ntoo ntaus tuag lawm, es muaj nws thiab nws ib tug ntxhais xwb. Es yog hais tias neb ua niam tij thiab tij laug neb tsis xav li cas, ces kuv xav coj tus poj ntsuam tid los nrog kuv nyob ua ib lub neej, es thiaj li pab tau neb ua niam tij thiab tij laug ua liaj ua teb. Ces thaum Tsawb los taij li no tag ces niam tij thiab tij laug ntawd nkawd kuj kam thiab kuj txaus siab cia Tsawb yuav Maiv Lug. Ces tij laug thiaj li tau mus thov kwv thov tij sawv daws, ces lawv thiaj li tuaj mus hais Maiv Lug niam pog txiv yawg, thiab tuaj mus hais Maiv Lug niam thiab txiv, tog tswv tsa thiab tog neej tsa tib si. Tag nrho tuaj mus sawv tus ntxhais ib choj thiab ua ib pluag noj rau neej tsa thiab. Ces thiaj coj nkawd ob niam tub ntawd los nrog Tsawb nyob. Ua ntej ntawd Tsawb hlub nkawd kawg nkaus li. Qhov sib cia nkawd ua, qhov hnyav tsis pub nkawd ua, qhov qab qhov tsuag sawv daws noj. Ua ua li ntawd twb los tau tsib lub xyoos tom qab ntxiv, ces Tsawb tus ntxhais, Maiv Lug tus ntxhais coj los hnub nyoog muaj 13 xyoos. Ces lawv txawm mus ua ib thaj teb nyob rau puag tim Tsawb lawv lub ntug zos. Ua mus ntawm tsev mus rau tim thaj teb mas mus kwv yees li ntawm ib xuab moos ko taw, thiab ho mus ua ib thaj teb twm zeej tsis xyaw neeg zej neeg zos li. Ces txawm mus tu ib co qaib coob coob rau tid lauj. Lub niag sij hawm ntawd ces nyob rau hauv zej zog ces qaib tuag tuag aw tas zog. Leej twg li qaib nyob hauv zos xwb ces qaib yeej tuag tag li, yeej raug aws tuag tag. Ces lawv txawm muab cov qaib thiab cov os es coj mus tso rau puag tim teb lawm. Tsawb thiab Maiv Lug nkawd mus ua thaj teb puag tid ces nkawd txawm muab cov qaib xa mus nyob rau tim teb. Ces tsaus ntuj, ces tseg tus ntxhais xa cov qaib mus nyob rau puag tim teb, ces tom tsev no ho tseem tshuav cov npua thiab. Ces nkawd ob niam txiv mus nyob tim teb es tseg tus ntxhais pub qaib pub npua tom tsev no thiab zov tsev, thiab nkawd ho muaj peb tug me nyuam yaus, peb tug me nyuam nyob tom tsev no uas yog cov los nrog Tsawb nyob es yug tau thiab. Ces tus ntxhais ntawd yog tus ntxhais hlob, saib tau cov yau ua tau mov rau noj, ces nyob tom tsev no. Ces nkawd mus nyob tim teb los ces nruab hnub ces Tsawb tseem los xauj cov me nyuam tom tsev no. Ces txhua txhua hnub Tsawb los ces Tsawb tseem los saib cov me nyuam ces muaj ib hnub Tsawb tseem xav tau lub siab phem na. Tsawb xav tau lub siab phem ces Tsawb los txog tom tsev no, cov yau mus ua si tag lawm, tshuav tus ntxhais hlob nyob hauv tsev xwb. Ces Tsawb tseem los txog ces Tsawb los nrog tus ntxhais nyob hauv tsev. Tsawb saib tus ntxhais ces Tsawb tseem mus muab tus ntxhais txhom na. Muab txhom tau ces Tsawb hais tias, Tsawb hais rau tus ntxhais hais tias kom tus ntxhais tsis txhob qw thiab tsis txhob qhia leej niam no Tsawb nyiam tus ntxhais thiab Tsawb hlub tus ntxhais, es Tsawb yuav nrog nws ua niam txiv, es tsis pub nws qhia nws niam. Yog hais tias nws tseem qhia nws niam thiab tseem qhia zej zog, ces Tsawb yuav muab nws tua pov tseg, es tsis pub nws ua neeg nyob. Tsawb tau siv cov lus li no rau tus ntxhais tag, ces tus ntxhais ntawd nws tseem ntshai ces nws tseem cia Tsawb nrog nws ua niam txiv. Ces Tsawb nrog nws ua niam txiv ntawd tom tsev no, ces txhua hnub los yog tias txhua zaug, ces Tsawb yeej tab los mus saib cov me nyuam tom tsev no tas li xwb. Ces Maiv Lug yeej tsis paub dab tsi kiag li. Maiv Lug tsuas xav hais tias tej zaum nws los li luag tej txiv uas hlub luag tej me nyuam xwb, es nws yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim. Ces los los tau ib ntus ntawd, ces Maiv Lug los rau tom tsev no, Tsawb mus nyob tom teb los Tsawb yuav hais tias kom tus ntxhais nrog Tsawb mus pw tom teb zov qaib. Maiv Lug yeej tsis paub li thiab, ces nkawd ib txiv tub yeej mus pw tom teb zov qaib, ua niam txiv ua txij ua nkawm. Ua lauj, ces tseem muaj ib hnub ces muaj ib co neeg nyob hauv zej zog. Ces nyob rau hnub ntawd ces Tsawb thiab Tsawb tus ntxhais nkawd nyob tom teb, ces Maiv Lug nyob tom tsev no. Ces lub sij hawm ntawd ces sawv daws tab tom las cov nplej, cov nplej txij nkaus li duav. Cov neeg hauv zos ntawd lawv tuaj mus yos hav zoov, ces lawv tseem tuaj mus rau ntawm Tsawb nkawd thaj teb ntawd. Tuaj txog ntawd kuj pom tsev teb pa taws nchov tsuj tsawv, tab sis xam tsis pom neeg nyob rau qhov twg li. Ces lawv tseem hla ntawm Tsawb thaj teb ntawd mus rau tim ntug teb. Ces lawv mus txog tid ces Tsawb xov tus laj kab raws teb nqis hav. Ces lawv tseem nce Tsawb tus laj kab yuav hla lawm sab nraud. Ces lawv nce rau saum tus laj kab siab tsawv ces lawv ntsia rau puag nram qab teb ua cas tseem pom Tsawb muab Tsawb tus ntxhais ua dev nram ib yav qab ca. Ces o, cov neeg hauv zos pom li ntawd lauj, ces cov neeg hauv zos lawv kuj los sib tham zej zog ncha ntws, sib tham ncha nroog rau ub rau no hais tias lawv mus yos pom Tsawb muab Tsawb tus ntxhais ua dev tom teb. Ces lawv txawm tham li ntawd tag tsis ntev, ces txawm tham ces tseem nrov tuaj txog rau Maiv Lug. Ces Maiv Lug nyuaj siab los Maiv Lug tias, sim neej no ua cas xav hais tias Tsawb niam yuav hlub peb wb ob niam tub ua luaj, qhov sib mas cia wb ua, qhov hnyav twb tsis pub wb ua kiag. Es xav hais tias Tsawb yuav tsis muaj lub siab zoo li no, ua cas hnub no tseem hnov neeg zej neeg zos tham txog tej yam uas qias neeg ua luaj es yeej tsis tau hnov dua los zaum no yuav hnov tiag li lawm. Es tej no es yog tiag los yog kuv lam ua npau suav xwb, es kuv yuav siv lub tswv yim li cas kuv thiaj yuav paub qhov tseeb? Yog hais tias kuv cia li muab kuv tus me ntxhais nug kiag, ces ntshe kuv yuav tsis paub qhov tseeb, es ntshe nws yuav paim quav kiag, ces thaum no Tsawb yuav ua li cas rau wb ob niam tub los ntshe Tsawb yeej ua tau. Es ntshe kuv yuav ua siab txias txias es kuv mam maj mam soj, thiab kuv mam maj mam taug lw seb yog qhov twg, es thaum kuv muab tau kiag ntawm tes lawm es nws thiaj yuav ua tsis tau li cas rau wb ob niam tub. Ces txij thaum ntawd los ces Maiv Lug tseem soj Tsawb. Tus ntxhais rau tom teb, Tsaab mus tom teb los Maiv Lug yeej soj. Ces Maiv Lug soj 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 mus ces ob muaj ib hnub ces Maiv Lug pom tiag lauj. Pom Tsawb muab Maiv Lug tus ntxhais khoo mus rau puag tim tej ntug teb uas tej qab ca, coj mus ua dev tim tej qab ca. Tej chaw mas qawj qees du lug xwb. Ces Maiv Lug chim chim siab tsis zoo hais rau tus twg hlo li. Ces Maiv Lug thiaj li mus hais rau tus txiv ntxawm, hais li no: Txiv ntxawm, xav hais tias yus tawb quav yus muab npog kom txhob tsw zej tsw zos, los yus yeem npog los zoo nkaus li yeem mob xwb. Hnub no kuv ua nyab kuv yuav muab tham qhib qha qhov tseeb rau koj ua txiv. Yog vim li cas tiag es Tsawb thiaj li muaj lub siab phem tag npaum li no rau wb ob niam tub? Kuv tus ntxhais kuv coj los los yeej zoo li Tsawb tus Tsawb yug kiag, cas Tsawb tseem muaj lub siab nyoos lub siab lim hiam es muab kuv tus ntxhais yuam ua dev hnub nyoog tseem mos mos muaj 13 14 xyoos no xwb. Es nej cov kwv cov tij, nej yuav hais li cas? Yog hais tias nej hais, ces kuv xav kom nej hais, yog nej tsis hais, ces kuv yuav txiav txim siab es kuv yuav hais rau neej rau tsav. Thaum kuv hais rau neej rau tsav lawm ces kuv yuav tsis yuav Tsawb lawm. Es wb lub neej txawm yuav muaj nyiaj txiag muaj qaib npua tsiaj txhu, muaj me tub me nyuam npaum li cas los ntshe kuv yuav yuav kom tag, yuav tsis muab ib yam dab tsi rau Tsawb hlo, es kom Tsawb txom nyem es Tsawb rov los nrog nej cov ua kwv ua tij nyob, ua niam ua txiv nyob, es seb nej puas hlub tau Tsawb mus rau yav tom ntej lawm xwb. Ho yog Tsawb ua li no es nej tsis hais ces kuv yuav ua tsis tau Tsawb lawm. Maiv Lug tham li no tag ces Maiv Lug txiv ntxawm thiab Maiv Lug niam ntxawm thiaj li teb Maiv Lug hais tias, Me nyab, puas muaj tseeb tiag? Yog hais tias muaj tseeb tiag li koj hais lawm, peb yuav tau hu nyuag dev no coj los tham, thiab peb yuav muab nws xyuas kom tsim nyog qhov peb xyuas tau nws. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kuj tau hais li ntawd tag ces nkawd thiaj li tau mus hais rau Tsawb tus tij laug kiag ntawm xub ntiag. Ces lawv thiaj li tau kom Maiv Lug coj lawv mus xyuas tej chaw uas Tsawb tau muab tus ntxhais coj mus ua dev ua npua. Ces Maiv Lug thiaj li tau coj tus tij laug thiab niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv mus xyuas tej chaw Tsawb tus ntxhais ntawd coj mus ua dev ua npua tom tej ntug teb, mas tsis paub hais li los tej qab teb luag teb, tej qhov qab ca ib nyuag dav thiab du, ces yeej qawj qees du lug xwb. Ces thaum no tag nrho lawv sawv daws thiaj li tau soj muab kom tau qhov tseeb tso, yuav muab Tsawb ncaws ib cuam no na. Ces tij laug thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li tau mus nkaum rau puag tim ntug teb. Ces hnub ntawd Maiv Lug tseem hais tias, Me ntxhais, hnub no koj mus tom teb es koj mus xyuas cov qaib thiab mus tso cov qaib na, es koj mus pw ib hmos tom teb, es koj txiv wb nyob, es hnub no wb yuav npaj taws ib co taws, vim peb cov taws los tag lawm, hnub no wb yuav npaj taws rauv. Maiv Lug tseem ntxias zoo zoo li no, ces Maiv Lug tus ntxhais thiaj li mus rau tom teb, dhav tsuag tau ib co pob kws tso plhuav hauv kawm, ces tseem mus tom teb mus tib tug me ntshaus ntsho dua tom teb lawm. Ces ib tsam ntawd Tsawb txawm hais rau Maiv Lug hais tias, Koj niam, hnub no wb tus ntxhais mus tom teb mus xyuas cov qaib tod, koj yuav kom me ntxhais mus pub qaib thiab mus pw tom teb no, kuv xav me ntxhais tsis tau luag na. Es cia kuv xa ib qho txhuv thiab kuv mus ua me ntxhais luag pw tom teb, es kaj tag kis kaj ntug ces kuv mam rov qab los. Maiv Lug tseem teb Tsawb hais tias, Ua li los mas koj txiv, mus ua twb zoo saib nawb mog. mus pw, tag kis koj mam li sawv ntxov rov qab los. No ces Tsawb tseem mus rau tom teb lawm. Ces txiv ntxawm thiab tij laug nkawd nyob tim ntug teb ntsia ces Tsawb tuaj. Tsawb tuaj txog ces tib pliag xwb, Tsawb tseem siv muab tus ntxhais khoo kiag kom nkawd mus ua niam txiv rau nram cov qab ca puag nram qab teb. Ces thaum Tsawb coj tus ntxhais mus rau nram qab teb ces txiv ntxawm thiab tij laug nkawd thiaj li tau nyas tim ntug teb los rau hauv cov hab nplej los mus. Los txog ces Tsawb tab tom muab tus ntxhais hle kiag tau lub tsho na, tseem tsis tau hle daim tiab tiam sis tus ntxhais tsis kam. Tus ntxhais yeej paub hais tias yog txiv xwb, tab sis tus txiv mas quab yuam tas li tus ntxhais, muab rawv ib rab riam tso rawv ntawm ib sab, yog tus ntxhais tsis kam ces yuav muab tus ntxhais tua pov tseg. Ces nkawd pom li ntawd ces nkawd thiaj li nthe nqho tam sim ntawd ces Tsawb ua tsis tau tes li cas lauj. Ces tus ntxhais sawv tsees ntawd khiav los mus tsev pem lub tsev teb ces nkawd thiaj li muab Tsawb ntes tau qhov ntawd. Ces nkawd coj Tsawb los hais, hais yeej tsis pub neeg zej zog paub. Khoo hais hauv tsev, nkawd hais Tsawb thiab nkawd muab Tsawb ncaws ib cuam sab kawg nkaus li, ua Tsawb tej me tav ces doog tag. Ces nyob rau sij hawm ntawd nkawd muab Tsawb hais thiab nkawd muab Tsawb ntaus li ntawd tag, ces Tsawb los txog nram tsev, Tsawb kuj tsis paub hais tias qhov xwm txheej ntawd nws yog tawm los ntawm Tsawb poj niam li thiab. Ces Tsawb yeej tsis hais dab tsi rau nkawd li thiab. Ces tsis paub hais los Tsawb chim chim rau txiv ntxawm thiab tij laug. Ces Tsawb thiaj li tau hawv qw hais tias txiv ntxawm thiab tij laug, nws yuav muab Tsawb ntaus sab ua luaj. Tej me nyuam ntawd los Tsawb yuav niam, Tsawb twb mus sawm ib choj los lawm. Ces nyob ntawm Tsawb siab, Tsawb yuav nyiam ua cas los Tsawb yeej ua tau, ua cas nkawd yuav muab Tsawb ntaus sab ua luaj. Ib hnub twg Tsawb yeej yuav ua kom nkawd pom thiab nkawd ntsib xwb. Tsawb tau hawv cov lus li no rau nkawd tag ces nkawd chim chim thiab npau npau taws rau Tsawb. Ces tsis paub hais tej hluas nraug tuaj tham Tsawb tus ntxhais los Tsawb yug ib pab dev coob coob tag kev. Ces Tsawb txhob dev tom tej hluas nraug, tej hluas nraug khiav tag. Tej hluas nraug ho tuaj tham tus ntxhais nyob rau nruab hnub los Tsawb ntsib kiag lawv tom tej. Ces Tsawb hais rau lawv hais tias kom lawv tsis txhob tuaj. Tsawb li Tsawb tsis nyiam cov vauv uas zoo li lawv tuaj ua Tsawb ib tug vauv, txawm lawv tuaj los Tsawb yeej tsis pub Tsawb tus ntxhais lawv yuav. Tsawb tsuas siv tej lus zoo li no tas zaj tas zog rau tus ntxhais tej Hmoob uas tuaj txawv zos tuaj thiab tuaj lwm lub zos tuaj uas luag tsis paub. Ho cov nyob rau hauv zej hauv zos ces luag paub hais tias Tsawb tus ntxhais ntawd Tsawb twb muab ua dev ua npua tag lawm, ces luag yeej tsis tuaj tham thiab luag yeej tsis txuas lus nrog. Tsuas yog tshuav tej zos nyob deb deb puag tom tej pem tej luag tsis paub es luag thiaj pheej tuaj tham xwb. Ces ua ua li ntawd ces Tsawb ho hawv thiab lauj, ces niam tij laug thiab txiv ntxawm thiab Tsawb lawv ces muaj muaj lus txij ntawd los mus lawv ua ib qho dab tsi noj, lawv txawm mus hu Tsawb, lawv tuaj ua plig ua neeb, tua qaib tua npua, tua tsiaj tua txhu noj. Txog tsiab peb caug tej, lawv mus hu Tsawb los Tsawb yeej tsis tuaj kiag li lawm. Tsawb cia li ntxub nkawd lawm lauj, Tsawb tsis tuaj li. Tuaj ces tsuas yog hais tias Maiv Lug lawv cov niam tub thiaj li tuaj lawm xwb, ho Tsawb ces yeej tsis tuaj. Ua thiab ua ces txiv ntxawm thiab tij laug thiaj li tau hais rau Maiv Lug hais tias, wb paub lawm hais tias Tsawb yuav tsis nyiam wb hais thiab Tsawb yuav tsis mloog lus lawm. Tsam no ces nyob ntawm koj ua niam ntxawm, lub neej no yog hais tias coj zoo li Tsawb no leej twg hais ntau, ntshe Tsawb tseem yuav tsim teeb meem thiab ua kev kub ntxhov rau tus ntawd lub neej. Ces tej zaum Tsawb ces wb yuav tsis hais Tsawb lawm. Es koj ua niam koj hais tau los koj ho hais, koj hais tsis tau los pom chawj, es koj mus koj rau tom neej tsa, es koj tsis yuav Tsawb lawm los peb yuav hais tsis tau koj lawm. Lawv hais tsis tau Tsawb ces lawv hais li no rau Maiv Lug. Ces Maiv Lug tu tu siab, Maiv Lug tias sim neej no twb xav hais tias yog coj mus tham rau nom rau tswv rau neej rau tsav los ntshai tsam yus yog ib tug neeg siab tsis ncaj plawv tsis tus, tos tsis hnyoo ib qho ces yuav coj mus qhia neej qhia tsav. Es hnub no es thiaj qhia rau nej cov ua kwv ua tij los nej cov ua kwv ua tij, nej nyuam qhuav hais ib ob zaug no xwb es nej twb ntshai Tsawb lawm, es nej twb hais tsis tau Tsawb lawm ces cia kuv ua ib siab es tu siab nrho. Es ntshe kuv yuav mus los ntshe luag yuav hais tias kuv yog ib tug neeg poj ntsuam tsis txaus es tsam ua poj nrauj ntxiv, es ntshe kuv yog ib tug neeg tsis zoo. Ces cia kuv tsoo kuv nrog Tsawb nkawd ib txiv tub es mus kom kuv tuag hnub twg los pom chawj es nkawd ua nkawd ho tseg los xij peem, es nkawd tsis tseg los cia kuv nyob kom tag kuv txoj me kev npam los ua neej tiam no rau Tsawb nkawd ib txiv tub. Maiv Lug chim chim ces Maiv Lug hais li ntawd rau txiv ntxawm thiab tij laug tag xwb ces Maiv Lug yeej tsis khiav ua nkauj fa li, yeej tsis mus tham rau neej tsa li. Paub hais tias yog tham rau neej tsa ces tej teeb meem no nws yuav tsis zoo li siab xav. Luag yuav hais rau hauv nom hauv tswv, yuav hais tuaj muab Tsawb ntes coj mus kaw, los yog yuav muab nkawd sib cais lub neej. Ces Maiv Lug twb ua poj ntsuam txaus lawm, es tsis xav ua poj nrauj. Es yog yus ua poj ntsuam thiab yus ua poj nrauj thiab, ces yus hais tias yus zoo los luag yeej hais tias yus tsis zoo, yus hais tias tsis zoo los yeej hais tias tsis zoo. Ces txiav txim siab es ua lub neej lwj siab es tuag hnub twg tseev hnub ntawd. Ces Maiv Lug yeej tsis khiav li, yeej tsis tham yeej tsis hais li, kav liam nkawd ib txiv tub. Ces Tsawb txawm muab Maiv Lug tus ntxhais khoob khoo los mus tau li ntawm 10 tawm lub xyoo, Maiv Lug tus ntxhais lub hnub nyoog twb ntxhib kiag ua ib tug neeg ntxhib kiag, ua nkauj laug kiag li ntawm 25 xyoos lawm na. Ua nkauj laug kiag li ntawm 25 xyoos lawm lauj, tsis tau yuav txiv li. Ces nyob nyob li ntawd, muaj ib hnub Maiv Lug thiaj li rov qab mus txog rau Maiv Lug tus qub txiv lub ntxa. Maiv Lug thiaj li tau mus quaj ib pluag tham tej kev nyuaj siab ntsim siab ntsim plaws tag rau Maiv Lug tus qub txiv ntawd. Ces los nyob rau xyoo ntawd tsis ntev xwb, Tsawb tseem mob ib lub qog noj tshav rau ntawm Tsawb sab caj dab lauj. Ces mob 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 ces ib xyoo Tsawb zuj zus, mus kho txog qhov twg los tsis zoo, kho txog Nyab Laj teb Thaib teb los yeej tsis zoo. Ua neeb ua yaig ua tsawv saib los luag hais tias muaj kev npam es yuav kho tsis tau li. Ces mob mob txwm kiag cuaj lub hlis xwb, ces Tsawb tuag. Tsawb tuag ces lawv muab Tsawb tha ua dab ua qhua tag ces hnub ntawd lawv muab Tsawb coj mus tswm tshav. Muab Tsawb coj mus tswm tshav ces tseem tab tom tua nyuj tag nrho, cov neej cov tsav cuab tsav tej txiv dab laug tej muam phauj tej tseem tab tom muab nqaij coj los hau. Ces Tsawb poj niam thiab tseem muaj ib tug niam tais viv ncaus nkawd zov Tsawb nyob rau tom tshav puam. Zov zov ces tshav ntuj kub kub ces roos ib lub nyuag kaus rau, ces zov zov ces Tsawb lub niag plab ci tawg nrov poog hauv lub niag hleb na. Tawg nrov poog ces tsis paub hais, cov kua lwj ces si laim los mus ob tog hleb rau hauv av mas tsw lwj ntxiag xwb. Ces lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav muab lub hleb ntawd qhib saib hais tias yog Tsawb lub plab tawg los yog tias qhov twg tawg li. Tsuas hnov nrov poog ces kua lwj ces ntws si tawm rau sab nraum no, yoov ces ya ntog nqeeg xwb. Ces cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tias thaum no tsis tau lawm, kom cia li muab tus qauv ntawd coj mus zais tso mam li los tiam neej tiam tsa los noj pluas mov mas thiaj yuav hnov qab. Ces lawv cia li tau muab Tsawb coj pais zais lawm na, muab coj mus faus lawm. Ces thaum ntawd lawv muab Tsawb coj mus faus li ntawd tag los, ces tom qab ntawd ces Tsawb tus ntxhais mam li muaj ib tug hluas nraug los laus, hnub nyoog twb muaj li ntawm 45 xyoos, poj niam tuag tag, ces mam li tuaj tham tau Tsawb tus ntxhais ntawd, mas tuaj coj Tsawb tus ntxhais ntawd mus ua tus niam yau, tus niam puag tom kawg no. Ces zaj xwm txheej no thiaj li yuav muab tham los mus xaus rau qhov no, hais tias peb ua neeg nyob txawm tias yus mus yuav tau ib tug niam es twb ua ib tom neej lawm los yus yuav tsum ua lub siab ncaj ncees, siab dawb huv, hlub tej me tub me nyuam, tej ntxhais coj los txog hlub kom kawg paum kawg ntsis, zoo li tus yus yug. Es lub teb lub chaw luag thiaj li qhuas hais tias yus yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv. Ho yog tias leej twg ua zoo li Tsawb ua no, ces yeej yuav muaj kev npam. Thaum koj puv 120 xyoo, koj mob tuag los luag hais tias koj raug kev npam tuag. Ho koj raug teeb meem raug rau koj los luag tias koj raug kev npam, ces koj tau ib lo lus tsis zoo. Es qhov no thiaj muab tham rau cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau saum huab saum cua no nrog mloog thiab nrog paub nrog ua kev kawm rau sawv daws, kom sawv daws cuab ntsej mloog thiab ho muab xav kom txhij xav kom ntxaws. Peb ua neeg nyob, yus ua ib yam dab tsi los yus yuav tsum tau ua qhov yog. Yus nyob ua neeg, yus plaub hau dawb paug yus tuag, luag thiaj li hais tias yus yog neeg siab ncaj ncees. Plaub hau dub dub tuag lawm, ces luag hais tias yus yog neeg muaj kev muaj npam. Es qhov no muab tham los xaus li no xwb, es sawv daws mloog tag los kom sawv daws muaj kev kawm cia. Sawv daws mloog tag los kom sawv daws muaj dag muaj zog, khwv nyiaj khwv txiaj tau nyiaj tau txiaj thiab kom tsis txhob ua raws nraim li tus Tsawb ua rau Maiv Lug no. Ua tsaug.